Суна дагадогӀу хӀара дуьне дина, кхоьллина. Шу цец ма девлаш. ХӀара дуьне кхоьллира со винчу дийнахь суна. Суна цу хенахь цхьа хӀума ца хаьара. Со дуьнен чу вала миллионаш, миллиардаш шераш дуьйна хӀара дуьне кхолла а кхоьллина Дала. СхьадогӀуш дуьйла, хӀетта суна меттара суна дуьхьа кхоьллина. ХӀара духар а духур ду цхьана дийнахь, со веллачу дийнахь, суна, амма шуна духур дац тӀаьхьа буьрсачара. ТӀаьхьара тӀом болчу хенахь со Итон-Кхел райком комсомола секретарь ву бохуш лелаш волчу хенахь, цхьа вахаза вала а ца ваьлла, хан йоцчу хенахь догӀуш, ло а долуш, хьоькхуш дарс долуш, цхьана халчу шийлачу буса со чӀенте лампа хадийна зумса ваха везаш тӀедоьжнара суна. Новкъа воьдуш, со цу дийнахь хӀума аз меца а вара, гӀелъелла говр а яра, хӀоьттина со цо а вара, тхойша некъах тилла а тилла. Цхьана ца бевзачу новкъа а девлла, гена девллера тхо. Ткъа дикка ас дог диллинчу хенахь, хӀусамах дог диллинчу хенахь, Ӏоги бухахь жӀаьла леташ хезара суна. Делахь хӀинца нах бехачу кхаьчна-кх аьлла, говро лергаш хьалха а тахийтина, говро ладуьйгӀира, ас ла а доьгӀна, тхо ойланна довла, говр а со ойланна довла, жӀаьла тӀе а деана, хьалха а даьлла, тхойшинна некъ хьоьхуш доладелира со. Со, говр а шайн уьйтӀа дигира, уьйтӀа кхаьчча ас «ХӀей, нах!» аьлла мохь тоьхча, моттар дара, со варе хьоьжуш уьш шо доккхуш Ӏена. Буьйшина а ца буьйшина, оццахь чиркх хьала а оьзна, ара а ваьлла, «ХӀей!» аьлла, ара а ваьлла, васа а вина, дукха чӀогӀа суна хьашт дира зумсаш. ХӀинца а дицделла суна иза. Со вахана чу ваьлча, моттар дара и хӀусамнана со варе хьоьжуш Ӏена. ХӀокху Кавказе даьхначу Ӏаьмнашна юкъехь нохчий, гӀалгӀай шайн догӀмаш ца лардеш, синош лардина. ДогӀмаш ца лардина цара, цундела хилла уьш леташ. Цундела аьхна цара гота, веанчу хьешана дуьхьал шун даккха, шен доьзал метта ца бита. Цундела ларйина цара зуда, йиша, нана. Нохчийн къонахашка хьалха заманчохь ахь герзаш хӀунда леладо, хьоьгахь шиъ тапча ю, цхьаъ шаьлта ю, тур ду, хӀунда дехкина ахь духкуш герзаш аьлча, зудчунна, йишина, нускална, нанна гӀело еш меттиг Ӏоттаелча, цигахь даккха а туха а лелаш ша герз аьлла къонахчаша. Масане, маржа яӀ-кх, масане ихира со, шуьйта боьдучу некъа тӀера дӀа. ГӀаш олхазарга отар. Цкъацкъа бус, догӀанехула, юха Ӏанан шийлачу гӀурах, некъ шийло а ца хаалуш. Дерриг а хӀума дицлой. Ахьмад волчу дӀакхача гӀерташ, цунна юьхьга маршалла хатта. ХӀей, Дела вахьа хьо марша! Олура цо хӀоразза а. Ма дика ду хьо веана. Сан сагатделлера. Со велалора, хазахетий. Суна иза гуш хазахетара. Иза тергалвеш, хьоьжуш цуьнга. Цхьа генара воӀ веача санна, жимма вохе хьоьзура иза. Цхьаъ хоттуш, кхин олуш, охьахууш, хьалагӀоттуш, юха а кехаташ кегош. Хьо махьевелли? Эр дара тӀаккха, реза воцуш. Кхиъинчух тера ду. Стаг кхиъинчул тӀаьхьа баккхий нах битий, дӀа ма воьду. Ва Веза Дела, ва Воккха Дела! Ша вуьзча ца мегаверг меца кхабалахь, ша коьрте ваьлча ца мегаверг когашкахь латтавелахь, гӀайвелча ца мегарг гӀелвай латтавелахь, ша тоьлча ца мегаверг эшавай латтавелахь, ша лакхаваьлча ца мегаверг лахахь латтавелахь, шех эла вича нах бале а егийна, нах Ӏазапе а егийна, шен леш бан гӀоьртуш верг лай когашкахь латтавелахь. Шаьш схьабеанчу некъах лаьцна, шайна товчух лаьцна аша схьа аьллачхьана, шу хьеший самукъадаккха, тхо массо а шу гӀуллакхана шу самукъадаккха, тхо кийча а ду, реза а ду-кх. Сарахь лела араваьлча, шарахь цӀа а ца воьрзуш. Ай-хай. Ӏуьйранна лела араваьлча, баттахь цӀа а ца воьрзуш. Гуьржех калат йохуш, ездарийн таппаш кхоьхьуш, ДӀо оцу сийна буту терта хедош йолу дехьа вуьйлуш, гӀалазкхийн доремаш лоькхуш. Кхуза кхача, хӀара тайпа йолу меттиг йолчу кхача гӀерташ. Дукха зама дӀаэха, кхача ца хуьлуш. Амма бакъдерг кхуза вар муха те аьлча, тхойшинна, валидан а, сан накъостийн а. Тхуна дукха чӀогӀа хазъелла, езъелла цхьа йоӀ ю хӀокху юьртахь. Са хуьлучу хенахь, баттана хьалха лела, са хуьлу седа санна. Са довчу заманчохь баттана тӀаьхьахӀутту са довчу седа санна. ОӀазалшна юкъехь чӀегӀдиг санна, акхарошна юкъехь акха луш санна. Суна а, сан накъосташна а йовза а йовзуш. Оха билгал а яьккхина. ЙоӀ ю иза. Нохчийн халкъан барт кхолларалла гулъярехь дукха къахьегна Ахьмада. ДӀаязйина вай пхьарматах йолу нохчийн миф, шира туьйранаш, кицанаш, халкъан аларш. Нохчийчоьнан топонимия кечйина, де-буьйса а ца лоруш, вола а велла, хӀора ломан, Ӏаннийн, меттигийн, тайпанийн цӀераш дӀаязъеш, йоккха цхьана тобано бан безаш болу болх бира цо. Яздархочо Минкаилов Эльбруса ма-аллара, и топонимия вай даймехкан паспорт ду, муьлххачу а хенахь хьанна а дӀагайта шен бух болуш. Вай къоман цхьа гӀиллакх ду-кх, хӀора стагана а шен ворхӀе да вовза веза, хаа веза бохуш. И гӀиллакх мичахьара хьан ду иза? ХӀунда оьшуш хилла вайна иза? И ворхӀе шиъ вевзича тоьуш ца хилла те? ХӀан, ца хилла тоьуш. ВорхӀе да вовза везаш а, ворхӀе да оьшуш хилла Ӏаламат чо. Иза хӀора стеган шен ша дӀагайтина шен сурт, шен паспорт санна лоруш дара хӀинццалц а. ХӀинца и гӀуллакх дицделла, юкъе дӀадовлуш лаьтта. Оцу ворхӀ дех схьабевлла, я 600, я 700, я 1000 стаг хила веза. И ворхӀ да вевзаш ца хилча, иза шена кхача хьакъ долуш долу, шегахь хила дезаш долу хьакъ долуш долу гӀиллакх, гӀуллакх иза тоьуш ца хилла оцу стеган. Оцу ворхӀе дегара схьаэцна ца хилча, цунна оьшуш бу и ворхӀ да. Нохчийн мотт гӀеллахь, нохчийн мотт юкъа дӀабалахь, оцу нохчийн маттаца цхьаьний, гӀалгӀайн мотт гӀеллахь, гӀалгӀайн мотт дӀабалахь, оцу гӀалгӀайн маттаца цхьаьний дӀадовла кечделла лаьтташ вайн гӀиллакхаш, оьздангаллаш, ламасташ ду. Мотт матто латтош ду уьш шадерг. Оцу маттаца ю-кх вай оьздангалла, вай истори. Шаьрцуьнца ю. Кхечу матте а яьккхина йийца йиш йолуш яц уьш. Суна та мила ву, и меллац веха, хаьттира ахь соьга, шуьнех Ӏаш вай. Дерриг а дуьне ду къонахчун меха, хӀара дуьнен къонахий белшаш тӀехь дай. ХӀинца оьшуш буй вай къонахий, буй вай къонахий кегийрхошна юкъе? ХӀун тӀеоьшу царна оцу хӀумане кхача, оцу дарже кхача аьлла хета? Хьалха заман чохь а къонахий хилла, къонахий тахана а бу. Амма хьалхачул чӀогӀа тахана къонахий оьшуш зама а ю вайн тӀера. Хьалха къонахий дерриг а хьуьнарш кхерч ларбар, мохк ларбар, гӀиллакх лардар, зуда, йоӀ, йиша лардар хила лаьтта тахана, хила безаш болчу къонахаша ларбан безаш мотт бу, меттахӀоттон дезаш гӀиллакхаш ду, лардан дезаш хаза ламасташ ду. Тахана хьалха шаьлтанца дина гӀуллакхаш тахана хьекъалций, кхетамций дӀакхехьа дезаш ду, багарчу маттаца, оьздангаллица. Вайн олуш ду, собар мел ду оцу стаге, аьлла аьлча, собар кхачаделлачул тӀаьхьа собар карош къонах ву иза олура хьалха. Тахана хила беза и собар кхачийначул тӀаьхьа собар карош нах. Шу Дала Ӏалаш долу дукха ден хуьлда шу. Даиман латтийла хӀокху нохчийн, гӀалгӀайн махкахь ловзар, синкъерам. Цкъаллиг цкъа шу бӀаьргех бӀаьрхи ма Ӏенийла. Цкъаллиг цкъа шу шайн вежаршка, наношка, йижаршка, уьш мацбелла, гӀелбелла, синтемо хьаьжча цаьрга ма хьуьжийла.